Hello, moi naam Hikon. Apni khan sai ase Hornbill TV. Assam sorkar pra corruption te zero tolerance hobo koi kena orders khan di kena ahi ase. Hoile bi extortion tu state te dikhi pai thaki ase. Alag alag jaga te illegal tax mangia nishina Karbi Anglong district te National Highway 39 te bi misa mishi pra Assam police khan truck drivers aro alag gari khan logote illegally poisa mangia bishi deri jai ase. Etu opor te Hornbill TV pra sting operation kuria laga report Deep Saikia logote etu sabo. Hornbill TV la viewers khan ke ami khan koi asile aru public pura bi allegation anisile National Highway 39 te syndicate jai ase aru itu laga ekta exclusive ami dekhabo Hornbill TV la viewers khan ke. Itu khan ase bahar pora, Assam bahar pora aru Nagaland laga bahar pora kunuba kunuba gari saman ana commercial all India permit loi kine. Aru ami laga usor te aji ki kagoj ase, kuntu receipt moi dhori kine ase, itu first apuni khan ke TV viewers khan ke dikhai lobo. Itu ase Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu, Parokhowa entry tax gate, jikuntu Assam te ase. Aru itu laga receipt kunuba pora 400, kunuba pora 300. Aru itu laga receipt ase kuntu gari cattle anibo, kuntu gari animal anibo. Yate specially likha ase, itu under mentioned vehicles, animal for entering Karbi Anglong Autonomous Council or for sale in the market. Itu gari laga number ase UP 23 T 8963, PB 12 Q 7780. आप लोग जो ये गाड़ी लेके आए थे 39 में, ये जो आप लोग को रसीद दिया, ये है जिस गाड़ी में आप लोग एनिमल लेके आते हो, नागालैंड हो या चाहे असम में दूसरा स्टेट या दूसरा डिस्ट्रिक्ट से, लेकिन ये आप लोग को जो टैक्स लिया है, इसका एनिमल का पार होने का रसीद है। तो आपका गाड़ी में तो मैगी था, बोला क्या है? तो हमने उनको बोला कि हम आर्मी सर से बात करा देते हैं। हाँ। लेकिन उन्होंने कहा हम आर्मी उर्मी को नहीं जानते। हाँ। तो चार पांच लड़के आ गए। हाँ। तो उन्होंने हमारे को आंखें दिखाई। तो हम क्यों अकेले आदमी थे। आपको क्या बोला, किस कारण का ये रसीद दिया है बोला? कहता है भी ये लगता है हमने ये नाका लगा दिया। हाँ। ये आगे से लगेगा। लगेगा। हाँ। तो आप जब नामंजूर थे देने के लिए, वो लोग ने क्या बोला? तो वो बदमाशी दिखाने लगे, पांच छह लोग और थे। हाँ। वो इकट्ठे होकर आगे हे हे करने लगे, तो हमने सोचा झगड़ा हो। Itu Karbi Anglong Autonomous Council ase, takhan legal tax loise kole ami khan kobole nai, hoile bi cattle permit laga gari laga tax receipt di kine saman Maggi buga laga aru ekta tu khali gari aru itu army laga saman anibole jai kile government laga kam te beraise koi kine driver pra request korise takhan. Itu ekta dangor kotha ase, itu laga piche te Assam laga government laga ministry level tu kun kun ta commission paise, kun kun itu road te uthai thaka illegally tax pora takhan Assam laga administration te itu poisa jai ase. Itu tu ami khan personally ami ground pora investigation koribo nimite aji ahise. Aru ekta driver thakise, itu driver pora bhi huni sabo. आप जिस इस रोड पे आप लोग को टैक्स मिला है, ये टैक्स रसीद है। जिस गाड़ी में आप लोग एनिमल लेके जाओगे, कैटल लेके जाओगे, आप लोग का गाड़ी में एक खाली था, एक मैगी था, तो क्या सोच? हमने बोला भी था कि खाली गाड़ी एक हमारी में, दूसरा नेस्ले का सामान है, मैगी है। हाँ। और इस गाड़ी में आर्मी का सामान आना है, जैसे अभी भाई जी ने बताया। हाँ। तो यही था, और अब सारे इकट्ठे होके आ जाएंगे, हम परदेसी आदमी हैं, तो क्या करेंगे यहाँ? हाँ, ऐसे कितने दिनों से आप लोग पहले भी ऐसे भुगत रहे थे क्या? हाँ, पहले भी आए हैं, एक दो बार आए हैं। Maribo nishina tak bi takhan bhoi khai kene bahar laga manu ase, takhan di dise. Aru itu continuous jai ase. Aru itu te Assam government laga kun minister tak ase involve, itu tu dangor manu involvement nathakile eneka rasta te syndicate kuribole paribole nohoi. Aru Hornbill TV laga aji itu sting operation ase. Ami khan poila pora koi thakisile, public khan pora bi allegation anisile, itu rasta te syndicate ase koi kene. Aru these are the real picture. Itu moi logote thaka tu eku valid nai, yate eku seal nai, aru gari number likhise, apuni khan aru ekbar sabi. Yate eku date nai, time nai. To itu khan valid receipt ase koise kole, kile saman buka gari te animal permit laga dise, aru itu tu bahar laga manu ase, aru itu aji nohoi kine poila bi takhan suffer kori ase koi kine koise. Aru ami khan ground zero te ahi kine aji itu survey kora nimite itu khan real picture ulaise. Aru itu National Highway 39 ase, olop dur age te Purana Lahorijan laga gate ase. Hodai itu rasta te Nagaland public khan kun laga valid documents ase, itu khan bi Assam Police pora yate syndicate bahai kine gunda tax uthai thake koi kine ekta driver pora exclusive koise. Government laga gari, public gari, eneka bisi bhag time te Assam Police pora rati te hobi, din te hobi, valid documents thaki kine bi poisa loa tu aji laga kahani nohoi, bisi din age pora itu huni thakise. Aru ami khan ground zero te ahi kine itu khan real picture tu aji uthaise. Aru piche te bi Assam Police te Assam la Nagaland border te eneka dangor syndicate kori ase, itu ami khan exclusively dekhabo Hornbill TV te. Thank you for watching Hornbill TV. Moi Hornbill TV reporter Deep Saikia, Assam.